İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminin 70. yıl dönümünü anma etkinliklerinde dikkatler Japonya Başbakanı Shinzo Abe'nin üzerindeydi. Japonya'nın savaş döneminde komşularıyla yaşadığı acı geçmişiyle ilgili özür dilemesi istenen Abe, yaşanan zarar ve acının farkında olduğunu söyledi. Ancak Başbakan beklenen özrü dilemedi. Biz bu savaşla hiç ilgisi olmamış çocuklarımıza, torunlarımıza ve gelecek nesillere bu özür meselesini dikte edemeyiz. Japonya'nın zamanında işgal ettiği ülkelerdeki 200 bine yakın kadını rahatlama kadını adıyla seks kölesi olarak kullanmış olması, Tokyo hükümetinden özür beklenen konuların başında geliyor. Bu kapsamda Filipinlerin başkenti Manila'daki Japon Büyükelçiliği önünde toplanan yüzlerce eylemci Tokyo yönetimini protesto etti.